Sinovuyo xa ndibona namhlanje sinikwa le ndlu yokuchebela. Sizawutsho sikwazi ukucheba iigusha zethu ngondlela esemgangathweni. Kudala sisokola sichebela eshedini yamazinki ebesizenzele yona inetha sisehla sizenyuka. Namhlanje sinovuyo olungazenzisiyo. Izawutshintsha iquality yoboya ngoku kuba nathi sizawutshintsha apha ezintliziyweni. Uboya xa besibucheba apha bebudibana bungcole bwenzeke yonke into. Kodwa ngoku nalo ithemba elithi buzawutshintsha kwaneegusha zethu azizuxa sizichebayo uthi usiyayigqiba ibe soboya sebumdaka budibe nayo yonke into. Izawuba nequality ngoku yonke into esiza kuyenza apha kule shedi. Yonke ke loo nto isinika amandla basikwazi ukubheka phambili. Kwiminyaka edlulileyo besichebela emkhukhwini. Umkhukhu lowo ubunetha. Xa sigqiba ukucheba kunyanzeleke phaa xa sigodukayo amabhari siwaswayele ecaleni siwagqume ngeseyile, ezaa seyile zimnyama enzela uba sifike bunganethanga uboya. Kodwa uba ngaba kuyanetha besingakwazi ukucheba ngoba iigusha bezisiza phaa sezinethile noboya buzawuba manzi ngosibuchebayo.